Go manaí dí raibh a rinne córa láb seo eilí atá ein inniu anseo sa Spáin mar is andúil go háisiid im léanaí. Tá sé fós an haurú. Mí na saona agus a lá na haurú da chrétí. Ach nis inniu seachaí bhfuil mé géirí Léirmheas a dhéanamh daobh. Léirmheas é a leabhar seo mór trom seo ach cé go bhfuil sé rud beag miltí céim dochar. Anam leabhar Seanfhocla Chonnacht feictear san anam go bheith leagan na níorthais atá a gceist agus arnú a leabhar seo bhí mé is smuoinú faoi éidir feann am léontaí mar thóla mé faoi beidir deimlíonochin nó rud a cinn mar sin agus bhí mé géire ach ní bhuaid mé mar anú bhí mé chun an seo agus ní rá sé go spás nó go himán beidir an íireacht a dhéanamh. Ach an sin nó sé cuiisiú sa brísún mé arnú bhí mé ddícháis níl ina chúnaí ngáilí agus rinne sé gardom agus fuaigh sé agus cheannaigh sé dom agus chuir sé anáil thugam mé bailíéis agus arnú bégan dófa na clúdaí cruaí a bhaint ón leabhar mar ní ligtear isteach sa brísún leabharthaí le clúdaí cruaí orthú. Agus mar sin fuair mé leabhar ach ní bhuair mé na clúdaí cruaí éis. Agus mar sin ó chin tá sé titim ó na chéalaí. Beag anin, ní mór an ní sé chá trom chúiseach sin. Agus cetá gceist leabhar seo, well seo in áidíre seo Foinse na Gaeilge dúchasaí in áidíre, mar bailiú go leor Seanfhocla i go Chonnacht sa géad seo caiithú béidir bordéir chéad blianachin agus a fear rinne ná Tomás S ó Máille sin fear a rinne a bailiúchán agus seo é a fear an seo fear úsal fear a rugú is sasannaid agus chuir sé sim Gaeilge agus dólam sé í níos anna duine bich agus an sin fuaigh sé a bailiú na Seanfhocla bailíéis. Agus níos tá an Foinse iontach aininis agus bhí cheartún leas amhaint as. Agus cétá sa leabhar well tá na cétaí agus na cétaí Seanfhocla an. Agus sa neagran seo brísiú an nósaíad ina déamaigh mar sin tá na Seanfhocla curthaí le chéalaí ina déamaigh má thuigeann sibh mé mar chumpla chuileát bhfuil baint aige le cat tá sé sa gabhadal cat agus chuileát bhfuil baint aige beidir le madú tá sé sa gabhadal madú rudaí mar sin tá go leor téamaí tá go leor rudaí agus in áidíre rudaí a bhí táhachtach san am sin mar thumpla bhí go leor rudaí san am sin ar an táhacht lofa seachas an lá nniuán mar thumpla a tabhac a siúcra agus a té bhí an táhacht leis na rudaí sin na blianta sin mar sní na rudaí bhíoh na daoine a gcíoch aisigad orthú níos mú na rud a bheith chealaí mar thumplas na leitheanta sin ní bhíoh na daoine a ceannacht rud a bith seachas beidir na trí rud sin tabhac siúcra agus té
agus beidir gníomach na daoine, beidir go meach na daoine sin a goil an bharagaid beidir ús sa teachta nó ús sa gacís. Ach, beag na chuilthórt a bhí a testal mhófa rinne siad sa Máille é. Ach bháin ní rá siad an na siúcra a té agus tabhac a dhéanú sa Máille, mar sin ben iad na rudaí is daoise sa síl a bhí acu. Agus mar sin bhí an táhacht leis na rudaí sin mar bhí siad dír. Chúla sé beidir órán a té lánún a tred faoi péise go na rudaí sin. Well ná siad trícinn mar is dá go rá siúcra sa té ag go meán san órán agus a fearr a cathú tabhac. Agus bhí droch Jéisú leis scéal sin má chúla sibh a tórán. Agus mar sin bhí na rudaí sin an mhór le rá ach tá go leor rudaí eile mar sin. Tá an leabhar mar sin bhíistí an nuas ina gabidlí agus seo ina gabidlí ar a leathanach seo ar a dá ar a leathanach seo. Agus tá níos mó ná céad amháin. Bhfuil is sógaid céad a dhéanas mé, léirmheas amach chuile chabidil daobh, sa gaoi go méid sógaid a bhrí atá leis a leabhar a cinál a leagan amach atá acu éid. Agus an sin mar chumta gá maithine a géirí seanachil faoi rud a bích déan a rud sin nó a téama sin a chóirú an seo sa lista agus ní bhain a bhád áil chuile hans. Mar sin léirmheas amach tá siad an ord ABCD agus nachhfuil se chumaham chuile cheannach go bhfuil amach daobh. Tá stíl na spéaclaí bhain fan go bheice sibh ó na spéaclaí agam. Cá rága mé na spéaclaí chorabí. Tá siad am. Nis léirmheas amach daobh na capitalí ar fad. Béid mar dúirt me tá is mó ná céad amháin. Ach fecinn sibh an sin iad chomáich. Ach léirmheas amach daobh iad agus beidir go dócha coppla sampla as a leabhar. Néis, in ord ABC mar sin tosnaíonn sé le á. Tá sógann chuilehanna an seanachil sin bíon antá éidir duine a bhíonn sa Gaeilge gomach. Mar sin abhsis. Amsir atá scríofa an seo. Níl sagan céad a sin beidir leagan, well, tá sagan gúil siad a cante ar an amséis, ach tá sé scríofa amsir. Is dá go bhíonn leagan is amsir nach bhfuil is óla sagam, níl sagam. Ach chum bích. Anmhíthe, aise, átachaí, éis, bás, beagán, beasaí, bethe, bur, bó. Bochtanacht, brabach, breagaí, breathnú road, bringlód, bríste, bróg, brón, buchas, cáil. Caillechaí ar nó bhórigis fadó de caillechaí má bhí daránú mar a méidís. Cant, cardas, cathú, capal, cardaí, cat, cearcaí, cert, cert, ceol, cíal, anú tá táhacht leis na rudaí sin gúnaí chuid is mó acu. Cinteacht, clán, cleachtú, cloch, cseastacht, colú, cóirle, cuairse, comórtas, contúirt, cosúlacht. Cráfacht, cráteacht, crám, cseabh, cseascanaí, csianacht, crótan, crúscín, cuiisiú, cuairt, cúlaícoil, cua, cúnú, cuiisi géal, daoine, dearmad, deifir, déirú, deis, deach, dia, dail, díal. Támuid tacaí ag leath hanaí. Dí céile, dlí, dóchas, defal, dúchas, dúthracht, aglais, ascardas, éigean, ólas,
fallí, fel, fer, farag, féasta, féle, félte, féochaí, fian, físinne, flahis, fólam, faid, gail, gal, grá, gran, ísacht, leisce. nó mar a deirtar dúsgart bhuio falsacht. Bhí sé sin antáhachtach sa saoil sin, níl se chatáhachtach sa saoil atá aniuan, mar is féidir bheith leisciú sa látá aniuan. Ní ra sé chaescin na leitheantaí sin sa géad seo caiithú agus ribh sin. Léirmheas, locht, madú, Máille, meas, míchneas docht, misneach, mrá, Máille, molú agus cánú, mórán, moc, muinín, muintir, náise, neamhsplachas, neart, obair, ocras, óige, ól, olg, anóid, plán daí arnú cean an táhachtach na leitheantaí sin agus an táhachtach I mo híal héin mar thumpla is waith nó is olg. Pósú, réiteach, sabhris, sant, síl, sírú, sástocht, sahran, scudán, scaí, scá, scahú, scéal, slacht, sláinte, smacht, sócolacht, stúam, teach, tincéirí, tinní, tíwas, tel, tosach, tost, trotholacht, tréanaí, tred, éiseasí, isce. Tá bhfuil níl cabhtil ar bith faoin na rudí sin a lóí mé. Ceann dochar tá siad tá do fití fútaí idir na Seanfhocla mar thug mé faoi dearg go minic iad rátaí agus lótaí an. Agus sin coppla greengraf éis na litracha a scríbú na leitheantaí sin an nó chuilthid scrífaí i gló Gaeilge. Agus an sin tá réamh rá mór an chur síos éis chuileathirt faoin bhear agus faoin bailiúchán agus a chuí rinne chuileathirt agus sin cinál rud faoi síl anéis an seo Tomás S ó Máille ó 1990 agus a ceis go dtí 1990 agus go leor scrífaí faoin bhear agus faoin na rudaí a rinne sé agus faoin neagrán agus chuileathirt agus an leagan amach agus a cála chéalaíis. Agus an sin réamh chans gon chéad agrán sin listaí go dhaoine a bhí páirteach an nó bhí baint acu leis. Agus tá go leor go bhain is mór a lán anam na chaí. Agus an sin na nodaí néis sin cinál cód sin cinál ag chuile hanacail atá sa leabhar tá coppla litir curthaí leis agus míní na litracha sin beaga cinál cód mínín siad an áit ina tógu a seanachal nó sonraí eile tábhachtacha a baint leis agus tá tasnín siad an sin le A, B, C, D, E, F, G agus leanan siad éis fáhád mar thumpla tóga mé amach coppla ceannach mar thumpla táid éidir leathanach éidir bhfuil a leitréis E, F, G, H, I, J, K, L. Wel níl céir bicha. Mar thumpla EIF sin litrachaí fól ag na hefaí an tumna nó. Éigse sin éigse éidir a bhí im lá clia sa géad seo caiithú. Agus rudí mar sin FL sin fáine le éidir seán chunrú na Gaeilge blá clia. Agus sin an a litéis G, well, cíalaíonn sé sin caiir na Gaeilge mar thumpla. Sin an na litrachaí GL sin glinske chun na Gaeilge agus rudí mar sin na litrachaí GS sin glean sáil pártraí go do bhío sin glean I dúrfa céadaí. Sminnig a bhí meán. GSE goí sála eris chun do bhío GT Gaeilge H mar thumpla. Agus a bhecinn sibh sin na litrachaí agus na sonraí atá baint acu lofa. Agus an sin mar sin tá go leor rudí simúla sola dosnaíonn na Seanfhocla agus an sin tar éis go leor leaganachaí
tasnaíon na seanfhoclaí. Agus an chéad seanfhocal atá sa leabhar Léirmheasachtaí bhín. Tá ihir le chuile seanfhocal agus ihir híon. A chonóch sin ort mar a dúirt Seán muimhnach le na bháithís agus ní rá sí lá ní bear ó chin. Agus an sin an ihir dó seo sa gabadil á. Ihir dó. As go drua é fág an sin é. Agus a litir tí in aice leis níos. A litir tí cin chéaltá leis a litir tí. Túlmha céad tá ceapú. Tá mé bríonna daracha. Se tí túlmha céadaí chun de bhuió. Agus bailiú na seanfhoclaí sin in leabhrátachaí in Gaeilge anó agus i mhuió ach chomáile sin bailiú cuid waithe go i slígach agus i gundathe eilí in iarthar na tíre. Mar anú bhí a Gaeilge bhád níos láidire agus bhád níos scapithe nó leitheanta sin agus bhád níos sebhrin ná mar atá sí inniu in leabhrátachaí. Agus mar sin tá na Gaeilge istich sa leabhar seo agus bhór a fáil gan leas a bhaint as a bhainte seo. Agus inis téann sé raibh mar sin agus sin fecinn sibh agus tá leathnach a bháin agus dhá leathnach agus trí leathnach éidir agus céidir cin cúig cin. Níos mú ná cúig cin leathnach éis an agus an sin tágan a chéad radéili abhjas. Agus anú bhí go leor seanfhoclaí sa gcaint faoin abhjas. Is minic a bá long lá le tír. Is minic agus leagan eile sin an ihir 7 sé. Is minic a báthú long lá le tír. Agus leagan eile sin is minic a báthú long in aice cálaigh. Agus tá cúig leagan éis a gceann sin is a seanfhocal sin. Is minic a báthú long lámh le cuan. Is minic a báthú fearr bád is é a tuiscú ceann Máille agus tógu sin is CF sin coisearige feicram. Bátar bád lámh le tír ceann eile. Agus mar sin tá go leor leaganacha chuid go na seanfhoclaí. Agus téann sé is mar sin agus téann a leabhar is mar sin feabhád mar chunta seo cabidil éidir bhfuil a tanam breathnú ród feice bud céthe an chéad ceann an sin. Éidir 9 cearcha haon agus níl daontí ain ach píosa beag gon leabhar. Mar tá na mílsa seanfhocal istícheán. Amadáin sin seo éidir 9 cearcha haon. Amadáin na téan nach mbeidh tríanaí is nach nearcan a tlí mar is cóis ceann Máille. Agus téann sé is mar sin feabhád tá an héidir sin ólas is sa leabhar seo. Mollam go mór é mar sí tá na Gaeilge más Gaeilge níorthais tá simagad ansi. Míhain táiste leis a leabhar seo bhfuil go bhfiostam níor tháinig anam leis. Mar go minic ar na hacuiní an látá nniuáin tagan fuam leis a leabhar más fólam tangaí atá gceist. Ach sa gá seo ní le anam leis céad nachar céad is féidir dhéanamh bhfuil béidir má tá aithne ag duine beic chainteoir dúchasach gar íris rá le canteoir beic más go háidir más canteoir as íorthar na héireann é. Gar íris beidir na cin is fearlaat a fiocóach as a leabhar agus list a dhéanamh lofa agus ní bheith ort an sin ach canteoir dúchasach áil agus nó canteoir Máille ar beic áil agus a gar íris na rudí sin a léamach éis a gháin clistí agus tafadú dhéanamh
agus an sin bheith anam agad chomá leis scríbhing agus fecharm go mhaith an bailach é leis na rudi sin ólam agus tá na Gaeilge a bheith ag duine bith níl an ach a leabhar áil agus béidir coppla fum éirí rinne bith bhfuil Gaeilge mhaith aige. Sin atá an faoi láthir mollam go mór ag duine bith bhfuil sim san Gaeilge aige a leabhar rá mór seo Seanfhocla Chonnacht. Tá sé ar fáil in Máille a chuma bith níl is aga mo bhús mé ddícháid tí ceannaigh siop a leabhar i lár na carach in Máille ach má tá sé ar fáil in Máille beidh sé ar fáil in lórátachaí. Mar sin ó mór arí agus go nui dí roimh.